lokasi juga. Iya. Oh, dia patah. Apakah? Di pohon dia patah, hei. Patah. Hampir ada korban Pak. Hah? Di anu Iya, ini. kalau ada. Untung Pak tidak kena sasaran ini ya. Rumah atas. Banyak ini kayu. Wih, bagus ini disensor. Jadi balon-balon. Dua ini saya pakai. Gak ada Pak Aris nih? Nggak ada kayak. Rumahnya siapa kan? Rumahnya siapa? Oh, kos-kosan. Dia kenapa mata tadi, Pak? Tidak ada, tidak ada tadi tulisan. Hmm. Nanti saya pulang ke jenis pohon. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.